Саламу алейкум, құрметлі жамағат, эфирде жаңылық бас, студияда Жүккалан Руслан. Озан күлледе республикамыздың ішінде болған ең мағыналы жаңылық панесінен қысқа айтып білдірерге іздейміз. Нұрышбай елде жашаған ұрынуну қазауатына да ветераны Тетерин Иван Ивановичке Кобан колхоз болушылық әткелдей тұрады. Бұл күлледе халқымыздың белгілі ұланы Россия Федерацияның мақтаулы врачы Қарача Черкесияны алчы урологы Батчаланы Хамитне жашы Сейтумар жашаудан кетті. Белгілі театровед, искусство и муланы кандидаты Хабич Танабилявны қызы Зинхарға бұл күлледе 70 жыл толды ғойды. Жаңы жылны каникулары бошалып, адамла ішке чыққан көзі ұбыла республиканы башчысы Темрезланы Рашид білдіру өтеді. Республикада коронавирус ауру алқын сорушмағанды. Ауруған адамлан саллары төбен түшмейді. Хар күн сайын аланы саллары бірде өсе, бірде төбен түше тұрады. Аны сәбепли үйде тұрырға белгіленген адамла ішке чықмазға тыйыншылыдыла. Жолда жүрігеллеге, түкеллеге барғаллаға, поликлиникалаға жүрігелле маскала киіп айланырға керектілі. Бағалы жамағат, кесігізіне да қатығызда жашаған адамланы да сақлағыз. Энді бір кесек кесібізге төзім сауырға керек біз. Республикаға бұ айда 17 мін адамға жетерче бір вакцина келдікті. Аланы әмалға медикле ба, ұстазлаға саллықтыла. Аннан сонра келген вакцина аланы көзу-көзу бұла башқалаға етіле барылықты. Аны тұшында бітеу республиканы школлары ішлеп башлағандыла. Біріншіден башлап 11-ші класқа дерче оқуаллаға дерслеге жүрірге еркелік берілгенді. Аннан сонра бұл сағатта ауру алғын сөруін болмағалы себепли рестораллада кафеледе қуанш жиылы тойла етерге жарамайды. Роспотребнадзор алғын алла еркелік бермегенді. Бағалы жамағат, әнді көп қалмағанды бұ аман ауруыны арабыздан кетерігіне. Кесібізге сабырлық салайық, төзімлі болайық. Ұлы кетче де медицина құлықчыланы айтқалыларына тыңлайық дейді кесіні білдіруінде республиканы башшысы Темрезлан Рашид. Қарачай халқ туған жұртына қайтқан заманда алаға дұружба әлде үйлерін ішлерге болушқан ұрынуыну қазауатында ветераны Тетерин Иван Ивановичіне арбазын жараштырғандыла. Аннан бұл сюжетті бізге қарағыз. Кобан колхозының председателі Борлақланы Марина Рамазанны қызы қазауатны ветераны Тетерин Иван Ивановичке болушқалылай, саулығына үй тұрмыш болымына қарағылай тұрады. Ма аузған күлледе аны арбазын жараштырғандыла, қазауатны ветераны ачық жүректен кесіні разылығын білдіреді. Главе нашего колхоза, председателя, очень хорошо, сердечно. Всегда она помогает всем, продукты им помогает. Отношения хорошие, часто посещает о своей работе, о достижениях, какие урожайности получает. Я очень доволен этим. Я привык, чтобы, значит, все, значит, я знал, чем земля дышит и чем она сейчас отдает сейчас в настоящее время работникам сельского хозяйства, которые трудятся в этот очень трудный переломный момент. Вот. Она всегда меня информирует. Вот. Спасибо ей за это большое. Ну и самое главное, даже 100 квадратных метров двор и за двором выстрелили плиткой, понимаете. Она не посчиталась и затратой, и все. Это очень большая помощь во всех отношениях. Улла Атажур қазаватының көзіңінде Тетерин курс тоғайыны қиын сәрмешілерінде ауыр жаралы болып қайтады. Кесір Астов шахардан болса да, жашарға ішлерге дружба құтарға келеді. Ол көзуде бұлайда 4-5 үйчікла трактор бригада болғанды. Қарачайла ызларына қайтқан заманда Тетерин қолы ұста болған себепли алаға үйлі ішлерге колхозны құрарға болушқанды. Бүтеу жашауын дружба әлде ашырып барған қазауатны ветеранын әлчіле барысты сүйеділе, аны сиын көреділі. Көп қиылық көрген жашауында, біздің хозяйствада ветеран трудады. Біз бүгінлікке ветеран, біздің ветераларымызға сертификатла етіп, қолларына беріп, қалай бір жашарғыз әлі, алай бір ала бізіні колхозымыздан жауда шекерді алып тұрықтыла. Қаруымызға келген бұл болушабыз, күрешебіз, көп болмай арбазын жараштырып бергенбіз. Біздің милеті біз Азиядан көчіп келген заманда бұл колхозның председателінің біргесіне барып, біздіңкілені түбеп, бері келтіріп бұл елге, бұлайда алаға мекамыла ішілегенділі. Аны барында
не біз, не біздің балаларымыз ұмытмазға керектілі. Аллай адамлаға сый беріп, қолларынан келгенде болушырға керектілі. Мұнан алдауа тетерін кесіне тілеген Қобан колхозының председателі Бұрлақ Ланы Марина бұла, администрацияның башшысына әліні тамалын салып, колхозының құраған қазауатны ветераллары 80 адамға мемориал ескертме салырға керектісін айтқанды. Аны тілеген бүтеу әлчіледі қабыл көргенділі. Жәнкөзен Медина Герікуланы Аслан Тоқланы Рашид, Қобан район Дружбай ел. Құрметті жамағат, енді ол сіздің хауа болымнысынан беруге қарарға шақырамыз. Бұ күллөді республиканың жерінде күллі жауынлы болсала да хауа болым 8-9 градус қадері көлтірілікті. Кечелері ба суықты, 2-3 градус қадері төбен түшерікті. Таура йолада қар ұлды болғанды, алая қыбладан ұрған жылы жел аны жеңіл әрітеді. Күндіз тау үзінде 8-10 градус жылылық сақтанлықты. Кечелен суықлығы ба 2-3 градус қадері жетеді. Черкес шаһарда бүгін күнні бұлт басқанлыққа жылу 10-12 градус қадері көлтірілікті. Қар еріп жолла тайғақ болдықтыла. Кече 1-2 градус суық болып, суланы ұзатырықты. Все, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Қарачайны белгілі ұланы халқыбызың саулығын сақлауда кесіні ұлы үлішін қошқан врач-уролог Бачаланы қамбетіне жашы Сейтумар жашаудан кетті. Аллах жәндетлетсін. Россия Федерацияның мақтаулы врачы, Черкесск шаһарының сыйлы адамы, Карачай-Черкесияның алчы урологы Бачаланы қамбетіне жашы Сейтумарны біздің республикада қой бүтеу әресейде де таны едіре. Он меңлебілі адамланы жарып, көп түрлі ауруладан құтқарғанды. Уста хирург тұтқан ішіне сүймеклігін білдіре ішілеген Сейтумар қар бір адамға да жылы сөйлеші ауруларына қара еді. Сейтумар 1938 жыл Сарытүзелде туғанды. Алая жашлығы сәби жыллары Азияда өткенділі. Оқуыны Жамбул областыда бошағаннан сонра бірінші болып Фрунзе шаһарда аскер авиация училищеге экзаменлені айырмаға беріп кіргенді. Алая 10 күнден аны көчкінші милеттен болғанын біліп училищеден кетіргенділі. Алай болса да тірі жаш Семипалатинскті мединститутқа кіреді. Халқыбыз ызына кеткен көзуді аннан кетіп Ставропольда мединститутқа кіріп оқуын таусады. Қарачайда жаш болса да башты дегелі Сейтумар кесіні терен білімін болғанын көргізе Черкес шаһарының урология бөлімінің тамадасы болып 1973 жылға дерішілейді. Аннан бері де кесіні ішін тоқтатмай Карачай-Черкесияның баш урологы болып милетіні саулығын сақлағанды. Ол кесіні сынамын білімін көп жаш адамлаға бергенді. Бүгінде ол үреткен жол бұла барадыла көп хирургла. Құру іші біле қалмай милетіміздің жамағат ішлеріне қошылып көп іш еткенді. Сейтумар кесі жашаудан кетсе да, аны еткен игі ішлері адамланы жүреклерінде жашарықтыла. Халкешілені Зумрат Бердилан Расул жаңылықла. Январның 6-сында белгілі театровет Россия театрал құлықчыларының сайызуны члені Истузко Илмуланы кандидаты, Карачай-Черкес Илму Тинту институтыну тамада Илму құлықчысу, доцент Боташланы Хабичланы Зинхарға 70 жыл толлуғы еді. Анусымнен Жанкезланы Мединаны сюжетіне қарағыз. Хабичланы Билалны қызы Зинхара Карачай шаһарда школыны бошап, Шотар Уставелли атлы Гүржу Крал театр институтыну 74-нчі жыл жетішімілі таусып, театр критик сценарист әмді ұстаз болып ішлеп башлайды. Нальчикте халқ творчеста үйде методист болып, жаш төлі студияға сценарийлі жазады. Карачай Черкесияға қайтқаннан сонра 75-нчі жыл Спутник деген халқла арасы жаш төлі туризм бюроны референті, ВКСМ-ні апкомыны комсомол ішлеріні үсінден бөлімінің тамадасы болып құлық етеді. 1980-нчі жылада Черкес шаһарының музыка училищесіне оқушыларына режиссураны үсінден дәрісле бергенді. Зинхара адамлығы болған, білімі болған, ілмуға ұлы үліш қошқан аллай адам еді. Зинхараны жарық түртіні бүгін да біздің жүреклері бізде жашайды. Зинхараны сағын алай тұрабыз, аны жазған ішлері, ілму ішлері, статьялары
Куру бизнес республикада болуп калмай, Шымал Кавказга Россияга да маганалары бек улууду. 1985 жыл белгилүү просветитель жамаат кулдукчу Кырымшам Халлан исламны үстүнөн жазган «Озарение души» деген китабы басмадан чыгады. 2001 жыл Зинхара Гитисте кандидат диссертациясын жаклайды. Ол 20 жылдан асламны Шымал Кавказны халк театрларында биргелей, Карачай Миллет театрыны искусстволарын тарихлерин тинткенди. Москвада Гитисте эки китабы «Карачаевский театр», «Эмда Карачаевский театр персоналии» деген китапларын чыгарадыла. Аланы Эркин Илму Суратлау тилбе жазды. Бу хабар берген справка китаплада архивте Карачай театрыны үстүнөн болгон информация жыйылып жараштырылганы була калмай, драма сахнаны кулдукчуларыны үстлөрүнөн да толу жазылады. Тарих биографияла була, бай искусство була шагырай болурга излегенлиги китаптын маганасы бек улууду. Билялны кызы Зинхара бик билими улуу болгон, акыллуу, адамлыгы болгон адамлардан эле. Алай адамлар дүйнөдө милletке жашауда бир өмүрдө бир кере келет деп сөз бар да, Аллай адамдын бири эле. Аллай адамла тааныш болгон адам Аллахтан бир сауга бир затты. Мен Аллай аны бла тааныш болганым, Аллахтан сауга санап турам экесиме. Аны ийгилигин кесибизде сынап, мапсатта институтта иштеген жаш адам, кесим жаш адамга санаганым анын чүдү, ул бизге устазлык атып турат. Ама айтадыла бары да биз илми ишинүүсү беле Санкт-Петербургка тебирегенде жолдон кетип бара турган жандан кайтат да Аллах жол берсин дерге деп кайтканма сизге. Аны кетеригизин билсем, андан деги ашау булада ашырдым, колугузга да зат саллыгын деп аналык берет эди адам. Аналык эткенче алла бир заты бар эди. Алайдыгына телефонун алып кете тебирип биз уже жолго чыгып тургалай. Петербургда таанышларына билдирип чыкты. Ма сизге ма булай адамга келе туралы. Чунчугаллары болсо, ма бул телефондарды алыңыз, алааларына бир карагыз деп. Ма ул күн эсимден неден кетмейди. Ары барып түшкөндө эки ыктан бизге хабар келди. Зинхара кумага түшкөн деп. Зинхара ул хабарын эшиткенде архивде отуруп турганда үйдөн звонок келсе, каңгыра урса, тамагыбыз тыгылыйт, эмне болуп калды деп. Мен нүгериме ашырганымдан сура бир ыйыкка керекли болуп каламады. Из бузак келгенимде экинчи күн ол мен корккан хабар келди. Има ичимде алай бир неме калган айтыр биздин саклап турган эди айтыр заты болуп деп. Энди түзү булай затта аны 70 жылдыгында алай затты эске түшүрүү керек болмас эди. Но ол күн биз алайда ол жумушунда тербисиз кайтсагыз, бу жумушунда тербис син биринчи Зинхаран алында устазыбызны Назифа Магомедовнаны саныйык да. Аны китабын сиздин күчүңүздү аны чыгарык, аны этмей коярык түбүз кайтсагыз деп. Алла бир муратыбыз була чачылган экте, Алла кайтса ул муратында толтурукпуз деп ишанама мен. Зинхаран үчүнүн республикада талай мероприятия этер мурат бар эди. Алайы коронавирус ауруу үчүн ол иш бир кесек заманга созулганды. Акыллуу, милletин сүйгөн, аны жашоуна өсүмүнө кайгырган адам бизни арабызда болмаса да жүрөгүбүздөн эсибизден кетериктүлдү. Аны жазган ишлери ва өмүрлүккө жаш төлүгө культурабызды көлтүрүүдө жол көргөздүрүптүрө. Жанкөзөнүн Медина Бостолланы Али жаңылыкла. Баалы караучулар, биз мунуба жаңылык баны бошайбыз. Сиз нуба рекламадан соң берүүлөрүбүзгө карарга чакырабыз. Сау калыгыз, эсен көрүшөйүк.